Bismillahirrahmanirrahim. Müselselun kul ma ala vasfin eta mislu ema vallahi enbanil feta. Hadisa müselsel. Tamam. Müselsel yani aku silsilavi tişki hatiye silsile kirin. Zaten silsileye. Silsile zincirlemeye. Zincirlenen yani ew hatiye zincir kirin ama jejaviya ne bi zincirleme ewiye ne a senediye. Yani dibet senede dabeci ama ne ewa senede ku tediyen bin ku hadis senede wuha be sahiha huwa be zayıfe ne bu itibari. Mesela senede da dibe ku tişki hebe و devam kirbe bir müselsel. Dibe ku metni da tişki hebe. Dibe cana müselseli eyvana hinki bece zaten hali rawiya be. Hali wan duruma wan. Dibe ew dibe bi gotinê be û dibe bi zamanê rivayetê be. Ya ne gotiye? Mesela zamanê ne gotiye zaman jî tê de heye. Mesela müselsel çi ye? Kul ma ala wasfine. Ser wasfekî hatiye. Mesela mitlu ema vallahi enban feta. Mesela yek rivayet ke Bukhari dibe ema vallahi enbani mesela Ali bin Medini Şeyhiye. Ew jî dibe ema vallahi enbani mesela İmam Ahmed Şeyhi be. Ew jî dibe enbani mesela İmam Şafii. Ew jî dibêje mesela enbani Malik bin Enes. Ew jî dibêje mesela enbani Hasan el-Basri diçin hatta min Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Mesela yani ne lazım elim Resulullah. Waqtê ku senedê da ew hebe mesela tebêjin ema vallahi. Tebêjin son bixwin. Ev müselselê be ema vallahi. Ve senedê de ama ne bağlı senedê. Müselselê ama ya mesele em kar mer kar veya ser enbani. Şey tebêjin enbani. تريد كار بيجي أخبريني كار بيجي حدثني كار بيجي أنباني. تبا قلت أنباني أو جي أو جي مسلسلي بقوله. هل بيجي قولينا؟ يعني بين قيد شرح. أما والله تكناو. تكن دبين مثال يعني ويت كناو مثال مسلسلي. يعني تبا بصون دي أو بيه. أما لجيكي لجيكي مثلا نبيجي أما والله أو أو وسط تسلسلي قطبه. انقطاع شيء. لوما دبين خالب حديث مسلسل نصحيح. نكو حديثنا صحيحة. وصلت تسلسلنا صحيحة. كنت بيجين بوي معنى بيجين. شما çünkü mesela یک Kur'an نابine نابه ما والله او çو. Ya mesela ايكم انا بيجي كم دي ne بيجي مثلا كذاك قد حدثني قبل يا مسلسلي بحال او يا بقول راوية يا بحال راوية. مثلا البيا راد بيا تبي حدثني مثلا ايكو شجري يجي رواية كي رابيا بيا. رابيا بيا يبقى حدثني قائما. وصفه يتبيجي وقت كنت شي حسيجي دقيقة وجراد به تبي حدثني فلان قائما وعن فلان عن فلان عن فلان قال حدث بيجي تجي وقت جات جات قائما قلت يا. تجي وقت يكشع وحسيج تبقى تبي حدثني فلان قائما قال عن فلان وهو قائم مثلا وهو عن فلان وقت وقت جاويات دوام بكي ودوام بكي في حالي هاني دبا تسلسل دوام بك وصف دوام بك. Ya sadece بقولي çevriliyorsa bir fiiliye. Ya fiiliye. Ya fiiliye. Kayme fiiliye. Ben. Ama ama vallahi kavliye. Ben. Sadece kavliye. Kayme sadece fiiliye. Ben. İca hulasa vakti yek mesxurane dirane bu. Yani hoş burane bu. Adveti vasa yani ne ku haşa ne rastçı digotin. Yani gere bra raha bu ne hatta bice hadeseni kayme. Vakti kurane bu. Tinkari mesela ezrane bu. Benim Rabia مجيب قائما قلت تسلسل قلت حدثني قائما تجبر روايات كذا رانا بمتن قال بيجي حدثني قائما او وصل تسلسلي لو ما كنت بزن حديث مسلسل صحيحا يعني باعتبار وصلة تسلسلي ناكو باعتبار أوي باعتبار سندي و أو يعني شرط صحتي قال شرط صحتي بدوان جينا أما وصلة تسلسلي غالب دوام ناكي هنا مسألة دبيجن دبين الصح المسلسل الصح المسلسلات التي يرى في الدنيا دبيجن المسلسل بصورة الصف. سورة الصف يكي شرح هذا بقينن سبح الله خندية وقلت يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. جاب شر راوية تف. وطبيعي حسي قلتنا وياخذنا وقلت حسي الوقت. بين أوان بين أنا صحيح أوان. أو بعد أن حدثني تبسم. ياجي دبي بشيك حديث دبين شمرقو تبسم كر. وش تبسم كريه تيجي تبسم تكي نيش تبسم تكي وقت دوام كر. أفيا طب أرى أرى قولي فعلي ده. تبسم أرى قولي أرى فعلي ده. يعني أصلا ظاهري يجبوك تدي تشتكي خياطك يعني نيسك قولي ده يجبو عين زمان ده حالك درومك لو پیدا ده لراي پیدا ده ده لو ما بيا باشيس كر. إجا مثلا أساس مسلسل بأوابر مسلسل بمكانه. مسلسل بزمانه. برن مثلا حديث هنا دبي حدثني يوم العيد. تيجي قالوا حديث يجبوك في وصفه دوام بك يا تروح عيدي هرجي بكري. يعني ايش تبقى روح عيدي بكري وصف دوام بك. Yek wextê roya îdê negirt, wasta teselsulê qut bû. Mesela ev ya ê bi ewê, ê bi zemanê. Mesela ê bi mekanê dibê heddesenî fil multezem. Hedis ke de multezem ciyek Kabê ara Hacer Eswed û ya da piçkî و xelq dispêrekî vira xwe tê Resul sallallahu aleyhi ve sellem sahih yani. Dibê dua lê meqbûl in, multezem e. Dibê multezem. Dibê dua lê meqbûl. Mesela dibê heddesenî fil multezem. û rê hedîsê dibêje. Ê wextê te ji wî li wî mekanî riwayet kir, yekî nê ji wî mekanî riwayet kir ya ew wesif dewam dike. Wextê li wir riwayet nekir carkî ew wesif dike. Fêm dikin. Hedê mesela muselselê bi musafehê hene. Destê xwe dayê û jê re gotiye. Ew destê xwe dayê jê ne. Ew destê xwe dayê jê ne. Mesela a muselselê bi sef bi sûrê sef herhalde bi eyn zamanda musafehê. Ê wer metna ew da wer. Fêm kir? Ezî ev qet ya. Yani xulas îca mesele dibêjin ew ana wî şerha da bixwîn ya haşiya da mesela fayda wê çi ye? Ya bağliya wê bi senedê tune. Yani bağliya ne bi ricala heye ne metnê heye ku mesela tişkî xirab be. Fayda wê yani rawî dibêze hewqa şiyar bûm wextê min vê hedsê girt mêze ez hal û hereketê merwî xwe bîle zanim. Ez hal û hereketê ew xocê xwe kumjê ye ez halî wî bîle zanim. Bîra min daye. Yani manayê ku ez wê ewqas wê çaxê şiyar bûme viya ew ê di hedîsê. Daha îhtîbarê didê. Ezîz û merwî thneyni ew thelâthe meşhûr û merwî fewqe ma thelâthe. Ezîz merwiyê dido ya jî sitêya ye. Yani ew kî dido mesela bi du sened. Mêze kutbên du sened gelekî yani cumhurê muhedisa sahabî daxilê vana nekirine. Ji sahabî û vir da. Xwazî ê sahabiya yek be, xwazî deh be. Dûr mêze nekirine. Di ewa da ku dibêjin cana mesela wextê senedê da hûn şerha da bixweynin dibêje mesela dibê rewa an Rasul sellem mesela sahabiyan. Esas dûr ew sahabiyan yan sahabiyan ew van wasta degiş nake. Ew va destpê degiş nake. Ji wan vê da. Ji sahabiya û vir da. Yani dibêjin ew ji bo ku mesela were dibêjin yani ama dem cumhurê sahabî nedaxilê vana da. Yani ji sahabî û vir da. Mesela ku dibê merwiyê dido ya merwiyê sêya. Yani mana wê ye gerek ji cîkî da ku dido be û êdnêş gerek ji doya neket be. Xwazî bila cevap vede. Ku cîkî da bû dido artı vê hedîsê ezîz e. Ya jî gora vê qewlî, gora vê reyê sê heta sêya be jî. Cîkî da ku bû sê wekî din tev bi deha jî were artı vê hedîsê hanê ezîz e. Tamam. Di vê ilmê de dibêjin el qelîl yaqdî alel kebîr. Yani wextê ku mesela di cîkî çünkü mehqûl jî ev e. Çünkü barî senedê senedê mêzetkî wextê di cîkî de di senedê de yek tenê be wê hedîs be ve xerîb ve ferd. Wextê ku cîkî de di do bin ya sê bin ey ve ezîz. Tamam ev ziyad bêjin ezîz. Ja ezîz hem ji mana qelîl tê çünkü eze vücuduhu yani hebûna zor e yani hindik. Ya ew e rast e yani ew ku wan bi cîkî te bikeve bikeve ser deheba tenê kêm in. Yani ev qismê hanê ji bo kêm e gotina ezîz. Ya jî bo ku izzetê de heye yani mesela bi qîmetê ji eynî zeman de çünkü wextê kêm be zaten bi qîmet e. Ew ê da bêjin. Tamam. Ev tabi rayek ya sas raya meşhur a İbnu Hacer di nuxbê da ku neqil dike merivî îtneyn ye. A selase û fewqa selase ew meşhur e. Tamam. Ama vê gora rayek ye tabi ew hene silah farklı hene pir. Meşhur û merivî fewqa ma selase. Mesela meşhur meriviyê zêdî sê ya. Li vir ji bo ku meze di gora İbnu Hacer galib tedî dibê ezîz dido Gere neketbe nekeve binê didoya. Dido cîk da ketbe dido wekî nê neketbe binê didoya. Û duê meşhûr jî sê cîk da gihîştbe sê û neketbe binê sê ya. Ji bo wî gotine meşhûr li vir mesela şerh mane dikin dibêjin sê û zêdî sê ya. Sê û zêdî sê. Ê halbûkî temam mesela te ana dibê Ve in kaneta fewqa tneteyn. İlmê mîrasê de dibe eger ku zêdî di doya bin yanî di do zêdî di doya. Felehume thuluthan. Thulutha ma terek. Thulutha. Ew behsa mîras dibê mesela li wir dibê di do zêdî di doya. Fewqa fewqa tneteynî. Li vir tamam bûye maneyê tê îstimal kirin. Wê di ayetê de hat îstimal kirin. Fewqa ma thelasa sê û zêdî sed karî mane bikî. Ema muqabelet vêya naxwaze kî. Li vir muqabelet heye. Li vir Ezîzê û meşhûrê kiriya qarşî hev. Gotiye Ezîz merwiyê di do ya ji sêya. Meşhûr jî zêdî sêya. Vir çi tê fehmê? Meşhûr gere zêdê be. Yani ew ev îcar ji bo ku min goya ji bo ku ewa yani meşhûr. Tarîfa meşhûr ji meşhûrê re ji bo ku sê û zêdî sêya ye. Ê ew ji xwe wê tarîfa meşhûr ji hedîsê re ji ezîzê re ji dido ye. Ji dido ye. Ji bo wî viya were mane kirin halk muqabelet viya naxwaze. Ama şerh were mane dikin. Ama muqabelet viya naxwaze. Muqabelet dixwaze û ji xwe zaten ev jî yek ji îstîlaha ye. Yek ji îstîlaha ye. Viya ji gor zaten di ezîzê de ji gora îstîlaha meşhûr neçiye. Meşhûrê de ji gora îstîlaha meşhûr neçiye. Wê çaye ezîzê me merûyê sê ya doya sêya ye û meşhûr jî merûyê zêdî sêya ye. Tamam gere zêde ne sê û zêdî sêya. Wê çax wata te got sê û zêdî sêya te rabû ezîz û meşhûrê gişand hev sêya da. Halbuki dibe ku rayek ama raya meşhûr ew nine. Raya meşhûr ew nine. Yani vê muqabeletê wê naxwaze. Dibe ku mesela rayekî were jî hebe. Çava vê rayê jî tune. Halbuki raya meşhûr a cumhurê ezîz di do meşhûr sê û zêdî sêya. Ne were? Êva li vir gotiye çi ezîz di do sê meşhûr jî zêdî sê. Ev jî rayekî ye. Vê muqabelet vê dixwaze. A ji dibe rekî hebe gotiye me ezîz do zêdî du meşhûr dibe sê be û zêdî sê. Wextê zêdî sê be ji ezîzê diqede diqete wextê sê be ji ezîzê naqete dibin yek dibe rekî were jî hebe. Ama vê muqabeletî vê naxwaze. Fêm dikin? Mu'an'anun ke an Se'îdin an Kerem ve mubhemun ma fîhî rawin lem yusem. Mu'an'an طبعا عليه. Mu'an'an القلاع على وصينتها. Ya مسلسل نبوية. بله. فالحاصل معنعن افه او بعني يهره معنعن حسام معنعن وقت يبقى النوره تبين حسام مؤنن مؤنن مثلا ان فلانا ان فلانا ان فلان وري التاني يا طبي غالب فيها معنعن يقولي اذا تقعد نجدي تقياس كر ومبهم جا مبهم كي جاية ما فيه راو لم يسم او حديث راوي كي تدا ناتبه نافداي مثلا تقولي عن فلان عن رجل عن فلان. اوي رجلي مبهمه. نوري او رجل مبهمه. فهمت كده؟ اذا طابي حديثه مبهم. اگر کو او مبهم بيان نبه بيان نبه يعني تجي كده سنده كده مرف تثبيت بك او رجل كيه يا مثلا عن فلان بقى او فلان كيه عن امرأة بقى او امرأة كيه ما تجي كي تثبيت بك ومرف زان بكوا مثلا سقطه انا سقطش خو حكمه ده تورتي وقت ما تثبيت نك حكمه ده نيورتي وقت حكمه ده نك ده نك تورتي لا بحث صحيح فهمت كين جا مبهم اساس مبهم ال مجهول ايوره تمام خلاص مبهم ونيوري زان اذا طابع حسام مبهم يعني او نبليه يعني شخص نبليه حتى نكي حالي بلي به نوري يعني مجهول ايه مبهم مجهول عينه شاف مجهول حال وقت بيان نبه وقت بيان بذات حكم بليد به وقت بيان نبه حكم صحيح في ده ابي شو او يا مو او مجهول دوره مجهول عين هي مجهول حال هي و او هي مستور هي وبير امتشن بس. وكل ما قالت رجال على مرسكن بس. واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.